kadihri phuikam mide. Chalungsajiu tadkhaijiu bakhelo aliu. Activities kawi kawibo keng bamkhai-e, tadkiu lan raleng. Siniu chalungsajiu, tuhoi malai khaijiu bakhelo, mathiu, loi chanjiu penglan khe. Mathiu statue kumjiu taokhai makjiu mathiu chalui ji thiukhai khelo. Liangga kasi mahina lianglui thiukhai khelo. I chalad dinsura nervous tadde tuhoi. Nangliu atu, nangliu lung pum ma pum maklo, chiusai pum mak-e, chiusai nangliu nuan din mirabo-e. Nangliu lung pum pui siak mibo-e. I haiga khanglo, aronna pang maha mira din ning bambo-e. Chiu aliu hai, kinsu ga chiuboga, hai theng ga ning makge. Scene, movie scene ga, asai ga chami tao, phu, khuga chiu tadpad gu mai tad hai ni mai khanna ra. Chiu pai hamne chiu, wasi mak, mai wasi mak gu papiri gasu, sa diam condition wang khai na siniu i, mask di khailu ga chalad din leng chiu ning padbo-e, i asu niu tu face ga si tambo-e. Wanglan de haiga pidon khalan de i asu sa diam diambo. Anyway, mai hina Christian mai gu principle ra delo sai kuak khaibo jia. I apologies kheng-e, kuak khailo chiusai kuak khai ra mine, pai hade kuak khai maksai chiu, pai hade. So, specially freshers maidung naliutu, warm welcome akhu lam sadi pikhai-e, maichun wi-e, khatdi haiga wangjiu bammai agu leaders maidung, mathiu natu thank you-e, pakhai-e. Resource person chiukhai sai, chamai, kheng kadimai, kasimai, kangaomai na din sai wi diang rabo-e. Pastor niu atu niu ting hai, pastor di bamme. Haiga kasimai si bamlu de chiu atu niu jiulo chiu i se face to face paolu mak mi. Siga ya, ya, ya chiu bamsa wi chiu bambo tang pa di no, i di ya, no, ya chiu bam ra pa chiu. Sine chiu khailujiu i accept chiu khailujiu jikiu lak mide. Jikiu laklu sai pastor tu dinlan de. Hai, kaiga dao lakge no. Pali khalan lo de, program siam lai mide, chiu program lang khai mide, i di surrender chiu kalan jiu wang kalan mide. Haiga azan tang rao khai bamme yu maning mak pageng ga. Chiudi, namai khat chiudi platform pikhai pakhai ira. Chiu Youth for Change chiu-e. Youth chiusai chabonmai. Chabonmai chiubo definition phuibo tingga, English ga kin pakhaine, youth is best understood as a period of transition from the dependence of childhood to adulthood of independence chiu-e. Namai khat thiusu adulthood pachun thiu mine chiuboga transition shift thiu khangbo sisi chabonmai-e chiu-e. Exact definition ra aliu precise thiujiu pisi lakge. Chiudi iniu maning ra haibo wang khaijiu bamga aliu thiu hai chabonmai-e chiu maning khaide. Idi chabonmai khat thiu jengsu thainai gu topic hai very relevant. Aleng ga chiujiu experience lengsu kajiu kawiboga ki maning pa khai-e. Society, lungsu gu society ga atu hai nangra namai-e, chalad din tulo. Katingmai bamme, nang maniu mak bamlo. Problem bamsai, namai nking tulo, katingmai bamme haise. Agu feeling express kam pabo tingga nang namai-e, nang lad lung makge. Charuang tad pabo tingga nangliu namai kabuakjiu-e, nangliu namai hai haichiu-e, haichiu-e. Condemn thiubo gu society maksai understand tambo gu society ga lungkhang-e aliu mathiuna hai. Mainiu aliu hai, aliu gu decision hai lusuide, maksai palad hai pageng bam mide, pa hai education bam mide, padi youth chabonmai ga bam mide chiujiu pagu pasuk palad se sikhaibo tambo gu society hai i hai lungsu-e, nangliu dechiura si makge. Chiubo tingga agu voice hai i thin si makge, agu rights hai thin si makge. I education katijiu sijiu bam tadi, I don't know where to apply it and how to apply it. Agu condition hai chiu-e. pui bam, chiujiu apui Tingwang. Nang leng phuige, haide, yane, aga kabam, pui nang ke, ketu nang sam nang pui. Phuige puni di pui mu tu na pang, nang keng di pui kum pui lung tu di pui mui tu di bazo di phuige, ata ting pura, nang sam nang pui, di ting lo. Ma pui Tingwang Jesu chi kori na ma, peti ki pui na te, tu lu lai jao free, ade lu tu ha tu lu bam. Chiu nang sam nang pui, dui ki dui le na, na pi, makai, Chiukhai dailo. Papai hami sai, alad ra tu kum khai dailo, chiu ni ni-e. Isi chiu kumjiu, wan wang lak mi jengniu, nangniu makge, paniu makge, maidi niu makge, khatniu-e. Chiujengniu wadi problem hai, aliu chunwi si bamme, wangjiu speech pi mui pikhai-e, nagu akhang lulung kawibo nai chamjiu, tu, saosilo aliu lungdi, phone number di pami hin khe. Nai ngao rai thumai di bamrabo-e, pablo di khatne introduce thiu khai mine. Freshers tami bam tadi, chiujiu, kaningzam mai-e, haidi lung pagu pisan siak chiujiu khai bamme. Chiujiu pa haise, chiu tuhoi tuhoira, bachelor le, chiu lobo palung kila relationship ra bammibo bam makbo si bamme. Chiu tade, tuhoi tana padi dana study lui bam jengniu, maruang bamra kumme chiu maning. Siniu. Thank you, mai, la, wi dinkhai-e. Chiujiu, tu din mine dana nai, khattu through phone ga pao makbo WhatsApp ga paobo-e. Hey, no, yes, no, yes, chiujiu. Chiu paniu last ga suikhai mane. Ayo, anao leng hemga suikhaibo chun hot kumme de chiu. Nao tu hem, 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 sui ma, last ga yes chiukhai mane. Karam tu sumibo-e. Sichiu kumjiu, sibo nai achun mi-e, sikumjiu. Thainai, sikumbo chun hot se, mathiu dinne tao mak rabo-e chiu malumme. Pagu kawibo, pagu smiling, also pagu appearance kawibo, palad kawibo si, chapiu-e. Aliu lad gadi sai. Hai thainai haise, chakha kabam mabamga tatiu khaidao mine chiu-e. Siamra sila wang sui-e. Chakha kha tadboga tatiu chiubo khatbe chakha saira gu mania. Sise rot khaibo. Sise rot khai tingga chakha sai tadbo-e. Sise kumjiu, sise nang tatiu khai madao mibo-e. Sira mao maojiu saibo sang jing-e. Maksai mao maojiu para simsi sang jing-e. Kadih kawiboga, heart kawiboga, fertilizer kawiboga, lin lin khai mibo kumbo nang nai. Siniu thank you-e, chiusi kalanjiu kumbo khai. Dimi kumjiu kalu dimi re. Bangalore ga bam then, Liangmai Bangalore rabo-e. Siniu bam makni sai sita mine, kabam then si mai hina. Khatdi khatdi kusojiu, Liangmai si muna bam khe chiudi, chiudi sai khai ni-e. Wangbo wangbo kujeng gara lunch thiu raleng tuhoi on the way ga bamme, sidi traffic siang thiu raleng. Siniu sidi thiu khai-e, maina khe bam khailo. Chiujiu, aliu Liangmai Christian Fellowship gu leader maidung tu introduce thiu khaine, mabam mabam niu, lungsa sa palo, nang, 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 chiu bam mak tadi. LCFB Liangmai Christian Fellowship Bangalore gu executive members mai hina, chalungsajiu chapkhang khai khelo. Prayer cell gu leader maidung di. Anakle area cell gu prayer cell leader mai-e, cum executive member. Khatdi wila kamala executive na leader ga function ga po mimi mida. Sisi, sisi de. Sisi tu wila kamala wang kene. Siama lung tai hung la ju wang kene. Paliu gu leadership hangga i azan sai siama ra freshers maidung sidi silak thai ni. I azan sai Wijunang chiu-e, i haisi ta sai. Kumnia wang mine, anao thiulu mine. Chiujiu nao di wibo thiulu bambo-e. Chiujiu, i Ramakhen, Manipur lam sunu-e, Makhen mai-e. Siniu thaikum agu tam. Chiu lui di lui mine. Chiujiu boi boi ga Liangmai chiudi maningtao khai khalo. Atu maningtao khai raleng di chiu request thiukhai rabo-e. Chiujiu kiujiu advisor machang chalungsa su su sang khai khelo. Aliu LCFB Liangmai Christian Fellowship gu advisor chiu thank you-e. Kalo, agana mai wang su na piu de. Panao di, su chap khai la. Madam, thank you-e. Padi, para Maruangmai-e. Chiudi Maruangmai ruangga, Ruangdi. Palamra wa sibo pui-e. Khasiamai dungna, Liangmai nao thiu wangdi, Liangmai lad pao mama-e. Kanam sam, sam tadi tu, Liang lad ha pao sang jing ga tu para pao bambo-e. Chiu siniu, thank you-e. Maksai aliu Liangmai Christian Fellowship Bangalore leader mai mathiutu, thank you bo si. Dikai milo, chiusai, i si wadi bui makbo-e. Chiudi paliu mathiubo support peng gana, Liangmai Christian Fellowship Bangalore si organize thiujiu, maksai church haisi bambo-e, chiubo si. I wadi kam sibo hai, just patu kang kumjiu chap tabo ira. Chiu wadi kam paibo hai, chiujiu pameng reng-e. Chalu katian maidung luangla chalu katian maidung ni sini si-e, sian kumbo ira. Wadi pangam ra ha, thikna ra ha sibo. Sichiujiu, pameng reng kumjiu bambo-e, paliugu support reng ganiu i kam bambo-e chiu si palanjiu. Wakhai thainai LBB, Liangmai Baudi Bangalore chiubo team khat bammibo-e, paliudi bamsai leader bamme. Chiusiniu paliutudi, paliuniu organize niu thiukhaibo-e, paliutudi kalanjiu thoibodi paokhai. Program, Freshers Meet program gu organize, program committee chiujiu chamai khamnai form thiu bamme, chalungsa susa pai khelo. Willy Siliu. Kaniu, Ren, Paosuibo, hai wibo, Nsialabo, thank you e. Thank you khailo. Freshers Meet gu program organizing committee, naliu mathiu peng ganiu, thainai haibo program si kamwi kam makbo-e siniu, thank you bo sidi chiu paopai khaibo-e. Chiu tu pageng bamsai, pageng ga bambo sai sidi point point na. Keng bam hai, manina, freshers maidung hina chalungsajiu tuhoilan makhai. Thank you e, chamai keng bam hai saila freshers maidung. Chazan thi makdi head count count aram ne pa maksira. Tuni thi maksira double punishment thiura maksira kariu. Pancham hai freshers maidung. Kakhadu agai chadi serious. Keng bam hai ni. Keng bam mawi pasailam. Akhang, akhang, wimra me, aliu wimra pasailam ma hai. Kamalam freshers maidung, bamsai chalungsajiu, ai kamasuang lam wang khaira request thiukhai-e freshers maidung. Freshers maidung mai hami ma. Thank you, thank you, sir. Freshers maidung tu request kami ba. Introduce thiukhailo. Purpose of coming here in Bangalore. Sia, nazan dinkhailo, nang haiga di ngam kam bamlo, nang saora mailo, chiu si dinkhailo, nagu aim and object, nang Bangalore ga kabambo, wang kabambo hai, dinkhai khilo. Hello. Hello. Good afternoon. Sai, program bo chiu-e, sai, Chandra ma lung makge. Sai, Bangalore bamne. Ai, present, bamsai, New Bangalore bamne. Zansai Mariam Mati Kuboi, i Salon ga tana. Dasai, previous year ni hangge, ide ni freshers meet attend kam kam hangge, first time. Aram zansai, Dusumputang. Zansai Vilas, i Mai, Alian part time job kanjiu plus support myself. I kanjiu bam wan. Azan ni Boi ni, Boi na hai. Ya, Boi ini. Azan ni Boi ni, Boi ni Boi. I haiga di part time job plus abo fashion design ni i bam. Good afternoon, everyone. My name is Param Sibo, and I am from Imphal village. I live in Tuluki town. Presently, I am working in Bangalore in Koramangala 5th Block as an assistant manager. Good afternoon, everyone. Azan sai, Koilo ni ye, ira Zamo ni ye, i Nagaland na. So, ida haiga Japanese company, Singer thiujiu. Azan niu sai Pakinthonliu, iniu wangzan niu sai Kau. Iniu occupational nursing third year student tadkiujiu de Sri Sharada Nursing College, Uttarakhand. Azan niu Thoidamliu chiubo-e, i Kaomai-e. Idi BSc Nursing, Sri Sharada Nursing College, Uttarakhand, Bangalore, siga chiubo-e. Good afternoon, everyone. Azan sai Abraham Thiumai lu-e, i Makhenmai-e, i hai akan Bangalore, haikum mi ngani khang mo-e. Tuhoi i Brentford Aviation Academy ga International Diploma in Airport and Airline Operations kam mo-e. Ya, khanglang ne, fresher khai chiu-e, ya, pastor pine. Ya, pabam tu fresher khai, fresher pi, ang keng lu, ya, pastor pine, khang khai lo. Thank you. Azan niu sai Rajesh Pranmai chiu-e, i hai aram Makuilongdi mai-e, i hai haikum January date 22 gasu wang bambo-e, i tuhoi Baseshwar Nagar ga part time job kam bam. Azan niu Wishenbo chiubo-e, i Ndaimai-e, tuhoi i BSSI ga MD first year kiu. First of all, I want to thank Matika for giving me this privilege and opportunity. And secondly, I also thanks to all my leaders and program committee for giving me this wonderful time. I Raingambo-e, Ramzan sai, President Rasika ni pa, BBC ga ni BTS first year. Thank you, freshers mai mathiutu. Azaira Liangmai zai-e, di din bamme, haise thainai topic pi lanra masi mane. Mai hina tu thon di-e, chiujiu aliu question di tuni niu kamra kamme, pawan di, aliu pawan ga tad kamne, chiudi pawan ga malanra kam ramne, tuhoi freshers maidung leng aliu LCFV kabong maidung kang niu kasan maidung kang leng, chalung leave ra di makge, chiudi aliu leng ra dide, chiujiu kadien khai bamme. Chiuse chalung dijiu accept thiukhailo, freshers maidung leng di. Thank you. Sum, Bangalore ga freshers maidung kang lungwang lungwang di bamme gu introduction hangkin lik chiu hai-e.